Kas iti kalman laeng radyen. Ngayon kay mangmangigan iti radyo. Iti programa aring pati kinapalabas. Bay anda kadi asublianan dagiti apanawen. Bay ti programa. Dear Manungkari. Tumuna nga surat ng taywayaan ito'y akan ito gayem. Ket nagapo ni Eva ti Hong Kong. Kastoy nga rod ti pakasalitaan ti surat ni Eva. Dear Manungkari. Nagtawdak itinapurapay a pamilya. Karbentero ti amak, kinlabandera ti inak. Talo kami nga kabsat. Naragsak kami latta. Itilikudan ti kinakurapay. Iyan na apagdaksan mano. Nga disgrasya ti amak. Ket na tayo. Anyan manong anagliday. Kas man lang nagtupak ti lubong tilidda ang ngingagina. Nagsardengak nga rod nga agadaw. Tapno tulungak ti ina. Nga mangisayang kag iti panagbiag ni. Manong nagbalinak nga rod akatulong. Agtagila ko iti dandaan. Yung kaskas di manong amarigatan kami. Nakaputi na ako. At damitin sakit na manong. Saan na ang balinan taglabander? Gapo di daytoy. Napanak ti banlasig taaw. Ijay Hong Kong. Nagbaloy batsit ti kasasaad ni manong. Hindi kakapsat ko ket sirek man yan ti pagadalan. Nakaturupot da ti adalitan manong. Tinagasak tinak ket nalaingen. Itan manong agtrabahon dagiti kakapsat ko. Ket damit tendaan nina. Manong gari. Nalpasin. Wen nalpasin. Natungpal ko ti karig ni tatang ko. Tatang, sapay na kuma tanaragsakan sa dinuman tiyan mo. Aginakan tatang. Aginakan asitatalged ti sidong ti aptayo aman nakbalin. Ita manunggari. Agawi dakon ti babi. Taas si kaswek na satbayag. Mahikanlay saak iti agururay akayan ayap. Daytoy manong iti paksaritaang ibiyag ko. Agyaman na unay, ianos mo nga nagibasa. Tunag surat, Eva di Hong Kong. Kenka, Eva, ading ko. Ti napasamak ti amam, ket saan anapakadaan a disgrasya. Iti amin a tao anaparswa. Addan na ito din agasat ken masakbayan. Daytoy ket maysa asuot iti biag mo ken masakbayan. No kasano kinatibker ti panagtalik mo ken kuana. Nagbaligi ka iti daytoy a panlubok. Ngarod napintas ti baligi dagiti pamilya.
Daytoyen gagayem tinagdibusan, daytoy a programa. Dear Manong Gary, by 10 Tinutubiyang Gary Bumpal.